kus merre Mik. Ma väga hästi ei näe midagi. Aga igatahes istume praegu koos Saarega jõe ääres ja ootame tööle minekut, sellepärast et täna siis tulime esimest korda jalatööle 6, midagi kilomeetrit ja tulime natuke liiga vara. Pole midagi kurta, siis ma ütleks, et vaade on siit super ilus. Loodan, et alguses see kaamera liiga kiiresti ei liikunud, nägite ka ära selle. Meie töökoht on siis siin samas jõe ääres, siit äkki paar minutit kõndida. Ja me oleme siis ehituse peal koristame. Ta on selline, ütleks, keskmise raskusega töö. Võib-olla, et kohati on ta päris raske. Kohati ta on selline must ja tolmune, aga see on nagu ehituse peal ikka, et see ei ole nagu selline koristaja hotellis kuskil, et sa tõmbad tolmuimejaga ja pärand puhas, siin peab ikka kõvasti kemikaalidega nühkima neid pindu. Et iga päev õpime midagi uut, iga päev areneme, jälle lähme natukene kiiremaks. Meie objekt on siis selline 9 korruseline suur maja. Sinna tulevad väga kallid korterid, ehk siis kõik peab perfektne olema. Ega rohkem otseselt midagi rääkidagi ei ole. Näitan ära, meil on siin väike kiiver. Saab kiivri pähe, siis on väga korralikud saapad peavad olema. Sellised väga kõva ninaga, et igasugune saapas ei kõlba. Ja muidugi vest. Et ikka eriti ägeda teile näeksime. Natukene parem ülevaade siis meie väga sassist toast. Aga noh, mis seal ikka? Backpackerite elu. Siit siis kõnnime elutuppa. Elutuba selline tore. Tagasi võidiks. Siin me tegelikult ei istu üldse. Kus me tegelikult siin vist kõige rohkem aega vedame on magamistuba. Siis on köök. Oih. Sorry. Nii, köögis on siis, köök on meil väljas. Siin tegelikult, ma ei tea, kas siit aknast on läbi näha. Et siin sees on ka tegelikult nagu köök, aga see on siis maja omanik oma, ehk seda meie ei tohi kasutada. Suks on üldse lukus. Siin on mikroon, pesemisvõimalused, külmkapid. Nii, ja siis meie super söögi tegemise koht. Siin midagi padisib. On siis selline pliidike. Ahju, kui sellest kahjuks ka ei ole. Sellest on väga kahju. Ja pluss meil on siin all on näha võibolla mingi gaasigrillivärk. Aga noh, ega me ei vajaks tegelikult midagi erilist. See on kõige lahem park meie kodule ja siin siis saab joosta trendi teha, mida iganes kõike teha. Ja siis kõnnime siit praegu poodil, loodame leida odava hinnaga banaanium. Saara, räägi, mis juhtus? Ma unustasin parklasse oma plätuud! Saara vahetas riideid parklasse ja plätuud jättis ukse taha. Ma ei ole normaalne! Selleks tulebki riided alati jõe ära, saara vahetada enne õudusse istumist. Tsau! Täna on siis see päev, kus me võtame siis esimest korda ette kahekesi sellise väiksema, suurema väljasõidu. Oi, siin oli mingi loomake maas. Igatahes me sõidame ühte rahvusparki. Seda nimeks on siis Avon Valley National Park. Pidi väga ilus koht olema. Näiteks kõndast. Ja siis jah. Et me lähme sinna ja me jääme täitsa ööseks sinna. Meil on autoistmed, käivad täiesti alla. Nii et väga mõnes peaks olema magada siin. Praegu päris mõnes nii, aga natuke ei ole väga turvaline. Sa võite magada nii! Igatahes. Lähme sinna, vaatame, mis saama hakkab. Leiame endale mingi kämpamiskoha, kus saaks siis auto jätta, siis käime seal ringi. Ja meil on kõik siis nagu varustus, kõik on kaasas, võtsime kõvasti süüa ka see grilliesed ka. Loodetavasti
saame seal ajalehti haarasime ka kaasa, et eks siis saame seal natuke tuult teha kuskil. Ja vaatame, mis saama hakkab. Me nüüd väga hästi ettevalmistunud ei ole, ehk siis ongi selline suuremat sorti seiklast olemas. Oleme jõudnud rahvusparki ja ma panin uue juhi enda asemele. Kadri, mis on esimesed emotsioonid? Sa sõidad autoga! Jälle, sa kõik! Pööran tümber? Jah, ma pööran üles. Jah. Nii. Kadri teeb endale takistusrode. Maas oli mingi puunott ja ta üritas sellest üle sõita. Või kõrvalt sõita või? Kõrvalt sõita, jah. Nii, aga kuidas emotsioonid on siis, et kuidas hakkama saad? Noh, jah, kuskilt tee peale ei julgeks minna, aga näed, siin on hea harjutada. Jah, see on siis mingi tohutu kruusaala. Ma ei tea, kas siin on kunagi mingid suured üritused olnud või midagi, et miks siin selline ala on, et see on nagu mingi mega autoparkla. Nii. Me ei tea täpselt, kus me oleme. Me üritame jõuda kuskile tee peale, aga ja nagu näete, siit läheb üks puukene ees ja mis kostab saare selle peale? Siin mingi farm ja ais, kui kuul takistus rada. Ja sõitsime just autode surnuaiast mööda, äkki need autod ongi siin all ära surnud ja siis on ülesse veetud. Ja siin need tunne tekib sisse. Ja, aga tegelikult on väge. Selline nagu kõrbe tunne natuke. Ja sõidame neutraaliga, säästame sõna. Aga siin on mingi varm, et need suured autod, et tundub, et nad lähevad meil välja saada. Ma ei kui ette, kus me saame seal käest ülesse.